Hoyahoya zithi khosa ku huma le hokwe a va ku tala va ku vita swa ku we DJ Msoshwa kumbe DJ Rana ni swi tiva loko ti u vulavula u ku Lotex Mchonga ni ntima ya ni ntima a wu la fana na wena u nga ni tlhoya u nge yo tlhela provora na u la ku endla xidyana ni ku vonile swa ku wona moya wena u ni fonelisi kun'wanyana ku kombela ku mi nendla padrinyi ku lo chata na filima wa mungwami leswaku loko a fota sala ni mabenja ya yena ni ku e se u gay masiku lawa xa nghena GMB na Lotex Mchongo os malditos mortos. Exitshungu xa ka Gaza ni kombela se mukawu ka ndhwana ya n'wina. Exitshungu xa le Hoko ni kombela se mukawu ka ndhwana ya n'wina. Exitshungu xa le Joni ni kombela se mukawu ka ndhwana ya n'wina. Na wena Filimao ni kombela se mukawu ka ndhwana ya wena. Mu n'wi byela kahle ni nge tshuki mi ni rilisiwa hi yena. Mu n'wi byela kahle ni nge pfuki se ni toloveriwa hi yena. Na ku twa we u bulela vanhu u ri we u ni tove ndzhaku ni munhu wa ku toviwa hi wena ke i mbyana ndzi wena. A wu li hloniphi u swi la wena leswi u nga kulisa swona mama wa wena a ma amukela madizi ma upostolweni a wundla wena kasi a ko wundla nchumu njhe xa ku kala xi nga na nchumu nhlokweni tolovela ku hlonipha swihundla jaha la mina hi ku wena a wa ka khosa mama wa wena ku wundlile eka khosa le we u kule ku wa ka khosa a ba wela ka masiya la xavisa swidluwani la rhwela ene u teni mahlevo swo tikomba swa ku wa xibongo xa wena xi tivi u teni mahlevo u ni fonelile wena ku we u vuye xidengela wa chaya ndoleni mara wa fika u chela tifejawu ni nyama a wu hleva filimawu ku filimawu a ku chayisela ku hakela tifejawu o vona ku ntirho wa wena u fanele to tifejawu a we zithu mina ni ku lixa na ntirhweni a ni fambi ni hlekisela vanhu ni ta kota ku kuma mali mi wo khona tisela va diofu va mabrinyenye va mungwama ta kota ku kuma pawa a nga ntirhweni ni swi twile swa ku tolotholiwile la ka mungwama nga veka silinga huma ka guwa ma ndzi nga u landzelela valungu lava nga ni mali swi va tamba ho hleka hambi swi nuha hi ku la mali a leswi joni li khomelaku n'wana dudula u yika ka diofi ku ti ngo u ngobeli ku swe ku hoxeteriwa timango phorhela leswi nga ni wunjoko nsati wa liyini loko a vona timhaka ta ta ku kombela mazimolo hlekisa hlekisa vanhu u kota ku dya la a ni nga ta khuluma swa ku tala ku ni ya mcongo nge ni torha na wena u swi tiva swa ku leyi primera part hi ta ku bela ngoma everyday leswi yo teketele yoxe leswi. Allora na anya munhu lweyo a to pfuka a nyile loko a ma so DJ Msocho a wu hema nhloko ta urhongo la kambe a ta fika kahle la a li ni mali ya mpfuno ni mali ya mpfuno wa nyini wakwe mina a yo ta duma hi hina la a swi helelala hi kumelaka ko ta vinqindi to swi bakela ntsena ka ngoma jasi no fana mtlhontlha nje jasi mara mi lava hi swi bakela boboxona nyini wakwe luyani a ta hanya naye boboxona nyini wakwe luya nga naye ta mu komba swi nga yi vona mina a nga huhi matihlo kota urhongo ya a lora na anya a to pfuka a nyila tinyelile leswi mayisaka swona a wela vanhu va rhongo. Exitshungu xa ka Gaza ni kombela se mukawu ka ndhwana ya n'wina. Exitshungu xa le Hoko ni kombela se mukawu ka ndhwana ya n'wina. Exitshungu xa le Joni ni kombela se mukawu ka ndhwana ya n'wina. Na wena Filimao ni kombela se mukawu ka ndhwana ya wena. Mu n'wi byela kahle ni nge tshuki mi ni rilisiwa hi yena. Mu n'wi byela kahle ni nge pfuki se ni toloveriwa hi yena. Na ku twa we u bulela vanhu u ri we u ni tove ndzhaku ni munhu wa ku toviwa hi wena ke i mbyana ndzi wena.